Pa dobar dan. Ljubite babica. Šta mi radi? Srećan rođendan. Izvolite. Hvala sine da si živ i zdrav. I Pa Samo- vidi, čekaj prvo da vidiš. samo Bog da ti da sve što ti baka pomisli. Vidi prvo šta je to. Ja, mati moja. Ja, ovo trebaš doživjeti. Jao, Marko, Bog te čuvodi, krene, sine. Jao, Marko. Još imaš, još. Marko, ljubiti baka, svu sreću. Još baka, ajde dosta. Svu sreću ovog sveta ti baka želi. Jesi to htjela? To, sine. To ljubite baka. To, sine.